Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Xana Xongi munhu wa munhu na jaha leriya ra ka mphambo va nga va ri na vuxaka lebyi bya marhandzu ke? Leswi ta endzhaku loko tolo hi voni xithombe lexi nga hangalaka ka swiyenge swa mabulo ku hambanahambana ka swona, laha ku vonaka Xongi munhu wa munhu na jaha ra ka mphambo va vukarhani hi ndlela yo saseka swinene, laha vanhu vo tala va kombisa leswaku ku nga va ku ri na ku nozolana exikarhi. Se loko hi karhi hi landzelerisa hi kuma leswaku eka masiku ya tsevu lama nga hundza Xongi munhu wa munhu fika posta ka xiyenge xa mabulo xa Facebook, laha a nga fika a tsala leswaku Xana Henny C a humesa ngoma liya because he's disturbing the process and I respect him, ivi a hleka. Se loko hi languta leswi nga tsariwa la swi le rivaleni leswaku xithombe lexi hi nga xi vona xi karhi xi jikajika i ndlela hi ku va promota risimu leri nga endleleni. Swi nga endleka ku ri na risimu leri va nga ri tirha swin'we, kumbe Xana Henny C ku na risimu leri a lava ku ri humesa. Se xithombe lexi xi nga va xi karhi xi tirhisiwa tanihi ndlela ya ku promota vunanga lebyi byi faneleke ku huma. Hi ku mi ta mi swi vonile leswaku eka siku ra tolo Gaza nkulu a yimi hi milenge a ku ri huyi eka swiyenge swa mabulo, laha hi nga vona vanhu vo tala va karhi va hehla leswaku Henny C a nga va a karhi a khumudzela ka Xongi munhu wa munhu. Leswi hi ku vona ka mina ni nga vona va nga tirhisa ndlela ya kahle hi mhaka ya ku swi fiki swi koka rinoko ra vanhu. Leswi ala ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.